Bom dia, good morning, good morning, good morning. Buenos días, buenos días, buenos días. We go to Philippians chapter 2, verse 14. Vamos a Filipenses 2:14. Ooh, that's a good one. Este es un buen versículo. Live a cheerful life. Vivan una vida alegre. Well, that's not so hard for most people, Bueno, eso no es muy difícil para la mayoría de la gente. especially when they have everything perfect and everything fine. En especial cuando todo es perfecto y todo les va bien. You know, yes, we can live a cheerful life in Jesus. Sí, podemos vivir una vida alegre en Jesús. Even Bobby Mc Ferrin knew that we can live a happy life. Hasta Bobby Mc Ferrin sabía que podíamos vivir felices. Don't worry, be happy. Remember that song? No te preocupes, sé feliz. ¿Te recuerdas de esta canción? But look, the Bible is telling us we're supposed to live a cheerful life. Pero mira, la Biblia nos dice que vivamos una vida alegre. When I read a Bible verse like this, I think, why don't the religious people read that? Cuando leo un versículo bíblico como este, me pregunto, ¿por qué la gente religiosa no lo lee? Always miserable, always complaining, always judging, always criticizing. Siempre están gruñendo, siempre están quejándose, siempre juzgando, siempre criticando. He doesn't do this, he doesn't do the others, he's not good enough a Christian. Este no está haciendo esto, ese no está haciendo lo otro, aquel no es un buen cristiano. The Bible is literally telling us that we are supposed to live a cheerful life. So live a cheerful life, my friend. La Biblia nos dice literalmente que vivamos una vida alegre, así que vive una vida con alegría, amigo mío. But look, the Bible doesn't only say live a cheerful life. Pero mira, la Biblia no solo nos dice viva una vida alegre, It goes a little further. va un poco más allá. Without complaining. Sin quejarse. Ooh, that's not so hard. That's not so easy, is it? Eso no es tan fácil, ¿verdad? You know, if you really study the Bible, we are told on several occasions that we must not complain. Si estudias la Biblia, encontrarás algunas citas donde dice que no debemos quejarnos. Did you know that Paul in 1 Corinthians chapter 10, ¿Sabías que Pablo en 1 Corintios 10 that he actually put complaining together with the same category of sins and sexual immorality and idolatry? coloca la murmuración en la misma categoría que los pecados de inmoralidad sexual e idolatría? What? Complaining is as bad as idolatry ¿Qué? ¿Quejarse es tan malo como la idolatría? and sexual ¿Y immorality? la inmoralidad sexual? Yes. Sí. You know, the Bible here gives us a clear commandment that do not complain. Sabes, la Biblia aquí nos da claramente el mandamiento de no quejarnos. I found that people who live a life of complaining are people who are never happy. Me parece que las personas que siempre se están quejando nunca son felices. No matter what you do, no matter how wonderful their life is, they're never happy. No importa lo que hagas, lo maravillosa que sea la vida, ellos nunca son felices. You know, once we complain, here is the dangerous thing. Sabes, cuando nos quejamos, este es el peligro. Our focus now is upon the problems and not anymore on the solution. Que nuestro enfoque ahora está en el problema en vez de en la solución. So what happens when we put our focus on the problem? Entonces, ¿qué sucede si nos enfocamos en el problema? In our perception, not in reality, Así que nuestra percepción, no en la realidad, but usually our perception becomes our reality. pero muchas veces nuestra percepción se convierte en nuestra realidad. So in our perception, the problem gets bigger and bigger and bigger the more we complain. Así que, según nuestra percepción, el problema se hace más y más grande cuanto más nos quejamos. Now, I have a very simple question for you. Entonces, yo tengo una simple pregunta para ti. If your problem is already a serious problem, why do you want to make it bigger? Si ya tienes un problema serio, ¿por qué quieres hacerlo más grande? Think about it. Piensa en ello. You know, if I have a problem, I want to get out of the problem or at least use the problem. Si yo tengo un problema, quiero salir del problema o al menos usar el problema. What do? ¿Pero qué hacemos? We look at the problem, put our focus on the problem, we complain. Miramos el problema, nos enfocamos en él y nos quejamos. And the more we do so in our own eyes, in our own perception, the problem gets bigger and bigger and bigger. Y cuanto más hacemos eso, en nuestros propios ojos y perspectiva, el problema se hace más y más grande. Until the problem is so big that we have no more joy in life. Hasta que es tan grande que ya no tenemos ninguna alegría en la vida. Do you know what I find interesting? ¿Sabes lo que yo encuentro interesante? That Paul connects these two things, living a cheerful life and don't complain. Que Pablo conecta estas dos cosas, una vida alegre y no quejarse. Why is this so important? ¿Por qué esto es tan importante?
Because people who complain don't live a cheerful life, and people who live a cheerful life don't complain. Porque la gente que se queja no vive una vida alegre y la gente alegre no se queja. Did you hear that? ¿Has oído eso? Let's say that again. Digámoslo otra vez. People who complain don't live a cheerful life. La gente que se queja no lleva una vida alegre. And people who live a cheerful life, they do not complain. Y la gente que vive una vida alegre no se queja. Because they know this constant complaining about every little problem is just taking the joy out of our hearts. Porque saben que si siempre se quejan de cualquier pequeño problema, eso les quita la alegría de su corazón. But look how he finishes his beautiful admonition. Pero mira cómo termina esta hermosa exhortación. Without complaining or division among yourself. Sin quejas y sin divisiones entre vosotros. Now let me tell you something, my friend. Déjame decirte algo, amigo mío. The reason why we have so many divisions upon ourselves because we haven't learned to love. La razón por la que hay tanta división entre nosotros es porque no hemos aprendido a amar. And we complain. Más bien nos hemos quejado y quejado. You know, I remember a lot of people that I've met. Recuerdo a muchas personas que conocí They start with a small little disagreement. que empezaron con este pequeño desacuerdo. You know, I don't agree with what my brother says. I don't agree with this. And then they begin to complain. No estoy de acuerdo con lo que dice este hermano, no estoy de acuerdo con esto. Y empezaron a quejarse. And before they realize, they complain to everybody. And suddenly this person becomes so much worse than the person actually is. Y antes de que se dieran cuenta, se estaban quejando a todo el mundo. Y de repente, esa persona se convierte en mucho peor de lo que realmente es. And then we realize, oh my goodness, we can't even walk or live together anymore. Y de repente nos damos cuenta, oh no, ya no podemos seguir caminando ni viviendo juntos. So let me ask you a question. Entonces déjame hacerte esta pregunta. Is it worth it to complain about anything? ¿Merece la pena quejarse de todo? It doesn't. No, Because our constant complaining will actually cause all of our problems to be so big that we can't walk in unity anymore. porque nuestras constantes quejas hacen que los problemas sean tan grandes que ya no podemos vivir juntos en unidad. So once you understand that, you will stop complaining, you will live a life joyful, which is easy to live in unity now. Entonces, una vez que entiendas, dejarás de quejarte, vivirás una vida feliz, lo que ahora facilita vivir en unidad. You know, whenever we live in this disunity, it not only displeases God, but it's a terrible testimony for Jesus. Porque cada vez que no vivimos en unidad, no solo desagrada a Dios, sino que también es un terrible testimonio para Jesús. Show me people who complain about one another and still live in unity. It doesn't work. Muéstrame personas que siempre se están quejando de los demás y aún sigan viviendo en unidad. Eso no funciona. It always causes division. Esto siempre causa división. And this is not what the Lord wants. Y eso no es lo que el Señor quiere. So 3 very simple things. Así que 3 simples cosas. Live happy, Vive feliz, stop complaining, deja de quejarte and stop dividing. y deja de crear divisiones. Not hard, is it? No es difícil, ¿verdad? See you guys tomorrow. Nos vemos mañana.